Serangkaian karya mamungkah ngenteg linggih mapadudusan alit Wraspati Kalpa Agung di Pura Taman Sari Kuta dilaksanakan upacara padengen-dengen dan pawintenan pemangku lanang istri Made Badra yang juga menjabat Kadisparda Badung bersama istri Ni Wayan Padmi. Hal tersebut sekaligus menjadi jawaban penantian panjang yang dialami penyungsung pura terkait lahirnya pemangku untuk ngayah di pura yang berada di wilayah Pande Mas Kuta. Sejak pagi, pengempon Pura Taman Sari telah memadati utama mandala pura yang berada di wilayah Banjar Pande Mas Kuta untuk mengikuti prosesi upacara padengen-dengen dengan pemangku Pura Taman Sari Kuta I Made Badra bersama istri Ni Wayan Padmi. Prawartaka karya mamungkah ngenteg linggih mapadudusan alit Wraspati Kalpa Agung di Pura Taman Sari Kuta I Ketut Nugra menyampaikan, penantian panjang yang dialami keluarga besar penyungsung Pura Taman Sari Kuta untuk memiliki pemangku telah terwujud setelah melalui upacara padengen-dengen pada pawintenan pemangku dalam meneruskan tugas leluhur ngayah di Pura Taman Sari sebagai pemangku jan banggul Ida Betara serta pengabdian kepada masyarakat. I Made Badra bersama istri Ni Wayan Padmi melaksanakan upacara padengen-dengen dan pawintenan pemangku yang dipuput oleh pemangku Kahyangan Tiga Desa Adat Kuta dan dikukuhkan secara administrasi Bendesa Adat Kuta Wayan Wasista. Ketut Nugra menegaskan terwujudnya pelaksanaan upacara ini juga telah melalui kesepakatan bersama penyungsung. Kesepakatan ring keluarga, becik pisan ritepengin karya agung puniki, titiang nganggehang seseorang saking keluarga dados penglingsir. Kabaos niki benjangan dados pemangku sane jagi matur-matur ring pura. Nah, niki mawinan tiang ngadegang pemangku ring keluarga, dados penglingsir keluarga, tur dados bertanggung jawab pailen upakara ring priangan sane kasungsung. Madengen-dengen nika kan pesucian, penyucian secara lahiriah raga sane jagi kalanggeh pemangku. Bendesa Adat Kuta Wayan Wasista menyampaikan pelaksanaan upacara padengen-dengen dan pawintenan pemangku Pura Taman Sari, I Made Badra bersama istri Ni Wayan Padmi juga berharap pihaknya bisa meningkatkan pelayanan umat dalam melaksanakan upacara maupun yadnya khususnya di Pura Taman Sari. Sedoanan dereng madue jan banggul Ida Betara, nah niki sampun pamargi sane becik ring Pak Made Badra, pinaka Kadis Pariwisata Kabupaten Badung nyincepin ring kauripan, pacang nglanturang ayah-ayahan majeng ring Ida Betara. Nah, ring rahinane mangkin puniki jagi kamargiang acara padengen-dengenan kapemangkuan. Ring sajeroning pamargi punika nganutin daging awig-awig desa adat, satunggil wenten krama sane pacang nincepin ring sajeroning kauripan nglarang kapemangkuan, patut pacang kariinin antuk upakara padengen-dengen sane kapuput antuk dane jero pemangku Kahyangan Tiga, raris kasaksinin antuk para mangkala. Sementara puncak karya mamungkah ngenteg linggih mapadudusan alit Wraspati Kalpa Agung di Pura Taman Sari Kuta dilaksanakan pada Rabu 11 Desember mendatang dengan dipuput tiga orang sulinggih. Upacara Nyegara Gunung dilaksanakan pada Rabu 18 Desember 2019. Sufiatna, Bali TV.